สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, aˬ ma caˇ ve le k'o k'o, hpeuꞈ muiˉ a hteh hpui suhˍ ceˇ, hpeuꞈ muiˉ a hteh hpui suhˍ caˇ caˇ ve mehˍ. Hpeuꞈ muiˉ a hteh hpui suhˍ caˇ caˇ ve mehˍ jaˇ. Vaꞈ hkui g'awˇ geh awˬ caˇ caˇ ve mehˍ jaˇ. Mehˍ jaˇ law le hk'e te leh, awˬ tuˉ k'o chi maˇ heˆ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ chi k'o ciˉ maˇ leh caˇ ve naˉ. Uˉ saꞈ chi hk'a bon te k'awꞈ la law. Hello, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ ve. Nawˬ teˇ hkui สะดวก k'o nawˬ a tcuhˉ tawˍ saiˉ dawˇ leh yoˬ. Hk'e te mawˬ. OK, ngaˬ ไลฟ์สด yoˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon mawˬ, จังหวัดกาญจนบุรี สังขบุรี awˬ chehˇ a ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ hpu a ciˉ g'a ga taˇ laˇ ve, yuˬ leh mvuhˇ le yaˇ chaw ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh, htaiˇ miˬ guiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ ca hpaw chehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve heˆ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ meh โทรศัพท์ te loꞈ la puiˉ caꞈ. Yaꞈ sheh chi maw maw k'o maˇ te laˬ la le. Teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˇ k'o teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te laˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ haꞈ sheˍ le yaꞈ piˇ. Yaꞈ piˇ le, maˇ haꞈ piˇ a sheˍ le, a teˇ pawehˇ teˇ haꞈ piˇ a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, yaꞈ sheh htaˇ ciˉ maˇ k'oˆ peuˬ a law le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh mvuhˇ awˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ จังหวัดกาญจนบุรี k'oˆ ve mvuhˇ hpawˇ k'ai a ve mehˍ le. จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ awˬ yaˇ chaw le yaˇ chaw ma mvuhˇ miˬ paˉ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ca hpaw chehˇ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca ga piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu taˇ laˇ taˍ ve teˇ meunˍ hpaˆ g'a ve le, teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ leh hk'aˬ ma naˍ maˇ k'awꞈ tawˇ g'a-o le ngaˬ kaꞈ. Oˇ hk'e ma g'a ve yuˬ leh mvuhˇ ca ga piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh htaiˇ saˍ hpaˇ hpawˇ kaꞈ paw daꞈ ve naˉ le, teˇ diˬ g'a k'ai a ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ ve mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh chehˇ maˇ g'a leh le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ca hpaw chehˇ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ha nyiˇ ha shehˆ ha ngaˇ ha taˍ leh teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ htaˇ hk'a gaˬ g'a ga taˇ laˇ ve chaw cawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ la-oˬ mehˍ, tawˆ la-oˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-aw mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ la peuˬ k'o loꞈ la-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. กดไลค์ le, กดแชร์ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ peuˬ a ciˉ chehˇ tawˆ a haˍ le, chaw pawˆ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ le naˍ kaꞈ maˇ mawˬ le, maˇ chehˇ tawˆ k'o, Facebook fan page hpawˇ 342 g'aˇ taˆ la-oˬ law, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ hpu baꞈ feu laˇ ve kaꞈ feu piˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ hpu baꞈ a ciˉ feu piˇ-a laˇ tehꞈ k'oˆ leh hpu baꞈ ehˉ feu laˇ taˍ ve kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ teˇ caˉ te leh feu piˇ-oˬ mehˍ le, feu piˇ-oˬ mehˍ. Hk'e le chehˇ tawˆ laˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ. Teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ve ceˇ. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ k'o haꞈ k'aˉ le haꞈ k'aˉ. กดติดตาม g'a te laˇ mehˍ Facebook fan page hpawˇ. กดติดตาม te-a ve law k'o le ไลฟ์สด te-a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui geh tawˆ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui กดติดตาม maˇ te-a ve law k'o maˇ tawˆ la g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ bon te leh กดติดตาม le g'a ga te-a laˇ mehˍ. Oˇ hk'e k'o, ไลฟ์สด te-a laˇ k'o nawˬ hui geh tawˆ la ve naˉ. Leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ, Facebook fan page hpawˇ nyi nyi shaˍ le. 427 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Ngaˬ vuiˬ-a ve aˉ poꞈ daꞈ laˇ. Chi awˬ สีน้ำเงิน k'oˆ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ paw daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ htaꞈ le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ. Teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui laiˉ ha hk'oˆ hawˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nuˇ awˬ Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a ga vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le laiˉ ha hk'oˆ hk'e hawˇ g'a vuiˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpfuhˇ-e ve k'o maˇ cawˬ maˇ awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ สีน้ำเงิน สีฟ้า k'oˆ ve le chi ngaˬ vuiˬ-a ve awˬ สีน้ำเงิน k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ ไซส์ M vuiˬ ve le ไซส์ M le. Daꞈ law สีน้ำเงิน kaꞈ awˬ ha htawꞈ k'o tawˆ jaˇ law mehˍ. Daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le daꞈ leh-a le daꞈ leh-a. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ leh hpu taˇ g'a-oˬ mehˍ ceˇ le. Taˇ laˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ hpu piˇ-a ve awˬ viˉ awˬ nyi le yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'e k'o hpu piˇ-a leh g'a-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve le g'a-oˬ mehˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Ngaˬ ha g'a hpaˆ taˆ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ feu laˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ le aˉ poꞈ k'o, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ feu laˇ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ paw daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le hpfuhˇ-e ve feu laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ, saˍ laꞈ lonˉ Saˍdaˍraˆ ceˇ, saˍ ma lonˉ Juˇ nuˬ chaˇ kaꞈ teˇ hk'oˆ feu-a ve mehˍ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ Kawˇneˍliˆ htaꞈ kaꞈ feu-a ve yoˬ. Saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ kaꞈ a lo saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ feuˇ ve law mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ feuˇ ve law le. Chaw saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ yawˇ awˬ puiˉ tawˆ-a ve mehˍ le. Yawˇ tawˆ-a ve ngaˬ awˬ g'a ga hawˇ piˇ ve hpu taˇ g'a ga ca keu piˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ ve chi kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ miˬguiˬ hk'oˆ paw daꞈ leh Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hpu taˇ caꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ Caˬ haˉ le, saˍ laꞈ lonˉ ดอกเตอร์ Caˬ haˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve law k'o kaꞈ, aˉ poꞈ le saˍ laꞈ Caˬ chi sehˉ ceˇ, saˍ laꞈ lonˉ Iˉ caˆ le, saˍ laꞈ lonˉ Iˉ caˆ kaꞈ teˇ hk'oˆ, saˍ ma Nawˉ miꞈ, saˍ ma ดอกเตอร์ Ehˉ miˬ htaꞈ kaꞈ le feu piˇ-a ve yoˬ. Hk'aˬ nyi hk'oˆ lehˬ, saˍ laꞈ Iˉ caˆ le, saˍ laꞈ lonˉ Iˉ caˆ, saˍ laꞈ Caˬ chi sehˉ, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ mvuh kaꞈ teˇ g'aˇ law le, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ mvuh. Hk'e te leh, saˍ ma Ehˉ miˬ le, saˍ ma Ehˉ miˬ le, saˍ ma Nawˉ miˬ naˉ, hk'a peu-eˬ ngaˇ hk'oˆ feu piˇ-a ve le nawˬ laꞈ suhˍ hpawˇ kaꞈ. Chi saˍ laꞈ lonˉ ดอกเตอร์ Caˬ haˉ feu laˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui-a feu laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ moˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ feuˇ ve law le. Hk'e k'o, 10 hk'oˆ hpaˆ hk'e feu k'ai-a ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ Vawˇ teuˇ paˍ nehˉ le, saˍ laꞈ lonˉ Vawˇ teuˇ paˍ nehˉ kaꞈ saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ feu laˇ ve le. Yawˇ hui bon pawehˇ teˇ kaw te awˬ laˬ ve htaꞈ pa taw piˇ-a-oˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ ดอกเตอร์ paˍ nehˉ law k'o kaꞈ vuiˬ kaꞈ vuiˬ a mawˬ le ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ paw daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le, aˉ poꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te tawˆ-a ve laiˉ kaꞈ k'ai-oˬ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ k'ai-oˬ mehˍ. G'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A laˬ hk'e 200 300 hk'oˆ hk'e ca hawˇ g'a la-oˬ ve hehˉ le. Ca laˇ hk'a peu-eˬ maˇ g'a g'aw peuˬ heꞈ. Awˬ lawn k'o peuˬ g'a laˇ k'o g'a k'awꞈ te tawˆ ve le awˬ siˉ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ-a ve chaw สีน้ำเงิน k'oˆ ve le chi teˇ siˉ kaꞈ daꞈ mehˍ le. Chaw k'awꞈ piˍ cawˬ ve naˉ, k'awꞈ piˍ chi maˇ heˆ, k'awꞈ piˍ chi le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, Saˍ laꞈ ma-oˬ, k'awꞈ piˍ maˇ cawˬ k'o shehˆ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Eˬ, le nyiˇ yaꞈ te a ve le. Chi ve k'o 350 baꞈ le. Chi awˬ kawˉ laꞈ cawˬ ve naˉ, k'awꞈ piˍ maˇ heˆ le, awˬ kawˉ laꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ law k'awꞈ piˍ chehˇ ve, k'awꞈ piˍ awˬ kawˉ laꞈ maˇ cawˬ ve oˬ law k'o 250 baꞈ hpa maˇ shu daꞈ le, hpa k'o hpa chi teˇ yaꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ kaꞈ k'oꞈ e-oˬ ve yoˬ le. Caꞈ poˍ yaꞈ keu ceˇ maˬ te leh naˉ, k'oꞈ e-oˬ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ saˍ ma na sehˉ g'uiˇ, saˍ laꞈ caˍ caˍ daꞈ le, saˍ ma sehˉ ba viˆ, saˍ laꞈ sawˉ moˍ laˆ le, nawˬ awˬ paˍ yaˇ ngaˬ bon paiˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ ngaˬ kaꞈ nawˬ awˬ k'ai a ve htaꞈ pa taw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ suhˉ hk'e gaˬ awˬ le shehˍ k'aw hkui paˇ teˇ nyi naˍ liꞈ teˇ g'aˇ zuhꞈ ve chi htaꞈ pa taw, teˇ haiˇ ceh ga laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ bon paiˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yawˇ hui awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˉ meh haˉ teˇ haˉ ceh tiˉ ca ga piˇ aˉ ve yoˬ. พิธีกร te leh tawˇ yaw leh shehˍ k'ai piˇ ve naˉ le, ha lehˬ ha k'a htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ heꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'a tuˬ yoˬ, sawˉ hpeuꞈ kaꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca geuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ paˍ yaˇ ngaˬ hpawˇ a hpuiˇ dawˇ suhˉ kehꞈ hpawˇ yoˬ le. Nawˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to maˇ k'ai-o le. Huiˍ jaˇ, Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ te veu laˇ leh k'awꞈ la ve g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a jehˇ heꞈ le. Shehˍ k'aw hkui paˇ awˬ teˇ nyi naˍ liꞈ teˇ g'aˇ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ leh awˬ chehˇ haꞈ te laˇ ve law. Teˇ yaꞈ law k'o saˍ laꞈ caˍ hkaˇ bon kaꞈ maˇ chehˇ le, yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh, ngaˬ ceh tiˉ chehˇ a leh teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ ta kaꞈ ngaˬ kanˉ g'a te ve naˉ le. Yaꞈ k'a hk'aw ve kanˉ teˇ yaꞈ le le kaꞈ hk'e k'o, huiˍ jaˇ leh k'oˆ piˇ ve le. Saˍ laꞈ Suˍ riˍ meh ve law le, yawˇ hui kanˉ g'awˆ paˍ le, kanˉ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ naˉ le. Yawˇ hui awˬ moˍ chi คริสตจักรเวสเลย์แห่งประเทศไทย k'oˆ ve ceˇ, Kaoˍliˇ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. Aˉ meh haˉ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ maˇ k'ai-o le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo tawˇ k'awꞈ yuˬ a shaˍ le. Laiˉ ceuˬ ve sa taˇ a yiˇ uiˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ รัฐบาล ประกาศ taˍ ve le. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ shiˍ law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kaꞈ shu aˉ la ce aˉ la dawˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ chiˇ awˬ haˉ g'awˬ te caˇ k'awꞈ laˇ kaꞈ, vaꞈ hkui g'awˇ tawˆ caˇ leh hpeuꞈ meuˇ a hteh peuˬ suhˍ caˇ kuiˬ g'a ve le. Oˇ hk'e te leh a ciˉ g'a caˇ mawˬ leh naˇ caˇ mawˬ k'o awˬ g'uiˬ hkuiˇ ve le. Eˬ le, oˇ haˉ te caˇ heꞈ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la chehˇ a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˉ yehˇ k'ai mawˬ law lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ naˉ, YouTube hpawˇ le YouTube kaꞈ k'oˆ mawˬ le YouTube kaꞈ k'oˆ mawˬ. Oˇ hpawˇ naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ hk'aˇ ceˇ haiˉ ceˇ maiˍ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง hpawˇ maˇ heˆ law le mvuhˇ awˬ จังหวัดพิษณุโลก te leh mvuhˇ awˬ กำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ le mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ceˇ haiˉ ceˇ maiˍ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ suhˍ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw hpuiˇ leh yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ a ciˉ hpehꞈ aˉ mawˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hkanˍ jaˇ ve lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw mehˆ suhˍ hpehˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, shaˉ naˉ hk'aw mui a leh kanˉ te ve maˇ heˆ law k'o, awˬ baˬ awˬ tawˆ la ve law k'o lehˬ, a lo mehˆ suhˍ hpehˇ jaˇ mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ behˬ hoˆ zuhˇ ve mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ la yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ jaˇ ve mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ ceˇ haiˉ hpawˇ jaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ jaˇ heˆ. Hk'e te leh shu aꞈ kehˉ k'awꞈ jaˇ jaˇ ve le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le, jaˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve lehˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน naˍ baꞈ teˇ k'awꞈ k'ai oˬ ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน chaw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti miˬguiˬ oˇ teˇ taw le, awˬ hk'oꞈ 30 hk'oꞈ hk'e le k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง chaw le, 30 hk'oꞈ oˇ awˬ kaˬ lehˉ awˬ hk'e le chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ jaˇ awˬ k'o hk'aw cawˬ a ve naˉ, hk'e k'o mvuhˇ awˬ tawˍ awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ a ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw le haˆ haˆ meuˇ k'ai maˇ g'a ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ tawˆ e maˇ gaˬ ve awˬ lawn k'o, awˬ hk'oꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ hk'a caweh jaˇ ve yoˬ le. Mehˆ suhˍ hpehˇ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ, naˬ hk'awˇ kaꞈ hpehˇ ceˇ, hk'awꞈ hk'awˇ kaꞈ hpehˇ k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. Te te k'o le hk'awꞈ hk'awˇ kaꞈ naˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ jaˇ jaˇ lawˬ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ k'ai oˬ ceˇ mehˍ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh k'awꞈ nyi ve chaw le, เสียงมันสะท้อนเรา yoˬ le a, hk'aˬ hpawˇ kaˇ le naˍ le สะท้อน ceˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le เสียงสะท้อน ceˇ. Nyiˇ maˬ shehˆ maˬ hpaw a ve le naˍ. Hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ maˇ shuˍ ve mehˍ le. Yaw k'ai ve tiˉ te k'o, Hello, hello. Eˬ le, teˇ caˆ e teˇ tawˆ a mawˬ le hk'aˬ hk'e le naˍ, เสียงสะท้อน ceˇ. Teˇ hkui nyi nyi shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ ve awˬ hpawˇ nyi shaˍ hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, sa taˇ g'awˬ g'aw k'ai ve shu k'oˆ leh เสียงสะท้อน ve ceˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ htawˇ sheˍ mehˍ, teˇ htawˇ sheˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ htawˇ sheˍ mehˍ, teˇ htawˇ sheˍ. Aˉ k'e neˬ le. Awˬ chi ngaˬ hpawˇ a leh le, maˇ k'ai law le a. Ngaˬ ve maˇ k'ai law ngaˬ hpawˇ nyi le. Chaw paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ kaˇ kaˇ te leh g'a na k'ai k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh le. Awˬ ha ceh mawˬ k'aw ceh naˇ naˇ mawˬ ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˬ le, ไม่เห็นสะท้อนเลยครับ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi paˍ นพดล yawˇ kaꞈ a loˇ hto laˇ puiˉ jaˇ, maˇ cawˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve chaw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ k'ai ve chaw hk'aˬ hpawˇ k'ai ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ Caˬ suhˉ hpfuhˍ le yawˇ mvuhˇ k'ai a ve law le, yawˇ k'oˆ leh haw jaˇ tsuhˇ jaˇ ceˇ. Ceˇ haiˉ hk'e ceh maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ yeˬ mvuhˇ hpawˇ k'ai ve law, จังหวัดตาก le, จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ k'ai ve law mehˍ. Hk'e te a leh le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ ceh tiˉ k'ai ve maˇ heˆ, ภาคอีสาน hpawˇ loꞈ e ve jaˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve naˉ le, mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ hk'a caweh k'ai maˇ ve law le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma beh hoˆ a ve a ciˉ hkeh la hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ laˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ ภาคอีสาน hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 100 ve 40% hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 20% hk'e cawˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'e te leh le, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ naˉ กรุงเทพ hpawˇ 10% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย leh อันดามัน hpawˇ 20% hk'e cawˬ law. Maˇ awˬ ve lehˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ cawˬ maˇ law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'o mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ yoˬ le, ชลบุรี ระยอง le, จันทบุรี ตรัง hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ, heh ve ceˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Mvuhˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ cawˇ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 40% tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le, peuˬ laˉ ve chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve htaꞈ pa taw, a lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ a lo hk'aˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, maˇ cuˇ suhˍ miˬ te a ve ceˇ k'oˆ ma, vaˇ suhˍ uiˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laˬ ve peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ jaˇ. Teˇ suhˍ ve a hpu baꞈ ngaˇ baꞈ hui hui cawˬ ve ceˇ, vaˇ suhˍ ce la ve naˉ hk'e k'o, maˇ cuˇ miˬ awˬ suhˍ ehˉ tawˆ la geh heꞈ ceˇ, po htoˇ awˬ kuiˉ teˇ teˇ hpehꞈ peuˬ ceˇ maˇ daꞈ-oˬ k'o naˉ le a lo, haꞈ k'aˇ jaˇ le muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le, 40 suhˍ nawꞈ a ve ceˇ nawꞈ la geh heꞈ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ le, maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le po htoˇ po htoˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law, yehˬ kaꞈ paˆ maˇ jaˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le mawˇ teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai chehˇ-oˬ, hpu kaꞈ ga piˇ leh mawˇ kaꞈ ga piˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ baˬ daꞈ k'oˆ ma, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ รัฐบาล a cuˇ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ baˬ leh gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve le. K'oˆ k'o le laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ, le hk'e caw caw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ dawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'e dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Aˬ miˍ tuˉ keu taˍ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ จังหวัด mehˍ haw shawˉ hpawˇ law mehˍ. Hk'e k'o chi a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha chiˆ leh haw ve awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ leh haw ve awˬ shaˉ taˆ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ jaˇ ve tuˉ k'o maˇ heˆ heˆ law le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn mehˍ le, shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ law, maˇ awˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve teˇ yanˇ chaw, saˍ maˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ saˍ maˇ chaw le, 1 กิโล ve awˬ 4 baꞈ 50 สตางค์ hk'e ceh g'a ve yoˬ le, peuˬ laˉ htaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw saˍ maˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ laˇ ve, 1 กิโล ve 14 baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le saˍ maˇ miˬ g'aˇ hteꞈ te ve naˉ. Saˍ maˇ miˬ te k'o, heh te k'o le aˬ miˍ g'a tuˉ keu ve, maˇ tuˉ k'o e maˇ toꞈ k'o te maˇ g'a le. Teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ bawˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ bawˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ uiˍ a ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ gui lu maˇ k'oˆ le awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ awˬ ve aˬ miˍ tuˉ keu ve k'oˆ ma heh hpawˇ leh, oˇ hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jaˇ jaˇ e ve naˉ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve saˍ maˇ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw saˍ maˇ miˬ te ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ law ceˇ mehˍ le, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o toꞈ k'ai jaˇ e ve naˉ mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'a biˇ hpehꞈ peuˬ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Saˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ saˍ maˇ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve le, aˬ laˬ hk'e nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ hk'e daꞈ taˆ laˇ ve law k'oˆ ma saˍ maˇ hpfuhˇ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve saˍ maˇ miˬ te a ve chi hiˆ te a ve ceˇ. Po htoˇ aˬ laˬ hk'e awˬ sehˉ g'a e k'oˆ laˇ ve le saˍ maˇ hpfuhˇ daꞈ ve naˉ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 14 baꞈ g'a ve law mehˍ le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ law k'o 4 baꞈ 50 สตางค์ e ceˇ. Hk'e k'o a shu kaꞈ maˇ te gaˇ ve naˉ le saˍ maˇ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui saˍ maˇ hpfuhˇ daꞈ leh, a shu kaꞈ le saˍ maˇ miˬ g'a te tuˬ naˉ le g'a hteꞈ cuˇ caˇ leh te a laˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ taˇ tuˉ k'o kaꞈ maˇ naˍ laˇ oˬ naˉ, neˇ hui mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui saˍ maˇ miˬ te jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ teˇ hk'awˇ hk'awˇ kaꞈ toꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ. Le naˆ hkui naˆ tawˇ suhˉ g'uiˬ di di le hk'awꞈ laˇ mui ceh tiˉ hpu aˉ laˇ ve ceˇ. Le teˇ hk'awˇ hk'awˇ kaꞈ aˬ miˍ g'awˬ tuˉ keu leh, hk'e te leh awˬ ciˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ a lo shaˍ tiꞈ te mehˍ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma hawˉ hk'aˆ paˍ naˉ le ciˇ haiˉ hpawˇ nuˇ awˬ le ป่าสงวนดอยบ่อ k'oˆ ve ceˇ, ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง ciˇ haiˉ hpawˇ yawˇ chaw hehˆ puiˉ hk'awꞈ pehˇ le pehˇ g'aꞈ ca ve ceˇ k'oˆ ma, pehˇ ca leh aˬ miˍ tuˉ keu ve ceˇ. Le pehˇ hpfuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh aˬ miˍ tuˉ keu ve law hk'e te leh mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ yuˬ g'a sheˍ ve naˉ yoˬ. Le aˬ ma te leh aˬ miˍ tuˉ ve le k'oˆ leh na piˇ ve chaw pehˇ hpfuhˆ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ tuˉ keu ve ceˇ nyi a nyi sheˍ le. Yawˇ lehˬ jaˇ e yoˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'aˇ suh hk'a jehˇ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e taw taw กฎหมาย te hehˉ a ve le k'oˆ k'o, meuˉ ve kaꞈ le, 2 laˬ baꞈ ceˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw ve ceˇ. Hk'e k'o yuˬ g'a ve law mehˍ, 8 hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai ve law le, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ. A yiˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suh a yiˇ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ aˬ miˍ le tuˉ kuiˬ aˉ ve chaw pehˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ tuˉ kuiˬ aˉ ve chaw a laˬ hk'e sehˆ lai hk'e toꞈ k'ai ve law ceˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ naˉ. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขตอุทยาน teˇ hpaˍ ceˇ haiˉ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ yuˬ g'a sheˍ ve naˉ. A shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ heˆ law mehˍ, yaˇ nehˬ ceh law mehˍ le, 18 hk'awꞈ e ceh law le, a shaꞈ kaꞈ 18 hk'awꞈ ceh tiˉ law mehˍ. ตำบลแม่ยาว le ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ ve chaw ceˇ, shu yuˬ g'a sheˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ hpfuhˆ caˇ ve kaꞈ, shu maˇ mawˬ dawˇ leh aˬ miˍ taˇ ca hk'aw tuˉ kuiˬ leuˉ leh kaꞈ, อุทยาน k'oˆ ve naˉ le, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ haꞈ shaˉ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o nawˬ tuˉ kuiˬ ve law k'o hkawˇ hpiˆ heh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu maˇ mawˬ dawˇ leh taˇ te mehˍ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le hawˍ a maˇ heˆ, uiˍ a maˇ heˆ k'ai la mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve chaw maˇ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh 3 ha pa March ha pa chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma shaˉ chi teˇ hpaˍ g'awˬ keu ve htaꞈ pa taw, naˬ ve 17,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. 17,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh haꞈ shaˉ la ve kaꞈ, teˇ nyi ve 400 g'aˇ maˇ heˆ, 4,000 g'aˇ ceˇ. 400 g'aˇ-oˬ, i jaˇ heˆ naˉ le, 4,000 g'aˇ hk'e gaˬ ve ceˇ naˬ ve chaw. Maˇ awˬ ve le, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw lo kaꞈ maˇ le a naˬ k'awꞈ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Chi lehˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duˇ ehˉ le ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw lo kaꞈ maˇ le a naˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Maˇ le k'oˆ laˇ k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ ve teˇ a naˬ yoˬ le, a shu kaꞈ kawˆ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˬ miˍ tuˉ ve chi teˇ hkui jehˇ a laˇ sheˍ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'o leh haˇ taˍ ve lehˬ, 30 nyi 4 ha pa April ha pa hk'a gaˬ haˇ taˍ ve mehˍ le, maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ htaiˍ tuˉ le tuˉ cawˇ kaꞈ chi teˇ hkui taˇ tuˉ a laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve chaw, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le teˇ geh hpoˆ tuˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ-oˬ. Laiˉ g'aˇ shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a ceˇ, shaˉ chi ve leuˉ leh kaꞈ chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ tiꞈ taˍ leh nawˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'o k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˬ ve chaw maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le, naˬ ve chaw maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mehˆ suhˍ lawˆ naˬ ve ceˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve, chi ve kaꞈ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duˇ ehˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ ga daꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui aˬ miˍ taˇ tuˉ kuiˬ le a shu yawˇ awˬ pon teˇ taˇ dawˇ nyi a laˇ le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a suh la mehˍ le. Chaw yaˇ chaw shaˉ maˇ g'awˬ k'o maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw law mehˍ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˇ kaꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'awˇ leh kanˉ te chehˇ ve องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ, chi hk'e ceh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ maˇ naˬ, yaꞈ hk'aˇ maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ tawˆ la ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ kaꞈ naˬ ve mehˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ kaꞈ dawˇ nyi maˇ hpehꞈ awˬ lawn, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve shu awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Aˬ miˍ taˇ tuˉ a laˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ jehˇ g'a tuˬ le yawˇ la g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ tuˉ tehˬ tehˬ teꞈ mehˍ le. Tuˉ k'o lehˬ yuˬ g'a k'o lehˬ, hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai la tuˬ ve law mehˍ. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo อำเภอสารภี k'oˆ ve le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ อำเภอ hpehꞈ ve yoˬ. อำเภอสารภี chi kaꞈ le awˬ hk'oꞈ ehˉ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma ha chi hk'e le le, hk'oꞈ ehˉ k'ai ve naˉ chaw chehˇ a kuiˬ teˇ taw tawˍ e kuiˬ leh awˬ jaˇ awˬ jeuˬ k'o hk'aw k'awꞈ tawˍ a ve htaꞈ pa taw, Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma luꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ meuˇ a maˇ tawˆ e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a tcuhˉ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te leh le chaw คณะแพทยศาสตร์ le มหาวิทยาลัย ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi, chi nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve naˆ ผลการวิจัย teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, อำเภอสารพี จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ naˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo อำเภอสารพี hpawˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ มะเร็ง a naˍ le awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ อำเภอสารพี hpawˇ chehˇ a ve chaw awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ, teˇ อำเภอ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi ngaˬ hui ceˇ maˬ ceh maˇ heˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ a k'o chaw yaˇ chaw a yiˇ maˇ te k'oˆ ma maˇ kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o dawˇ g'a la ve naˉ le. Hk'e k'o naˍ laˇ htaˇ dawˇ g'a ve law k'o dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ caˇ leh kaꞈ teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ na sheˍ le. A lo maˇ daꞈ ve teˇ na k'o kaꞈ, nyi ma suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ caꞈ le. Le chi naˍ oˇ naˍ k'oˆ laˇ k'o nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma le a shaꞈ 36 awˬ hk'oˆ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, มะเร็ง a naˍ cuˉ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ. A shaꞈ 30 taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law k'o, 3 hk'awꞈ ve teˇ pawˆ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ, hpfuhˇ baꞈ maˇ peuˬ naˉ. Hk'e te leh a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le teˇ hk'awꞈ le le tehˆ hpehꞈ ve ceˇ. Leh le 55 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ sawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo mehˍ. Hk'e te leh yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ tehˆ ve kaꞈ le a shaꞈ 30 taˍ leh 54 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law k'o, le yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo มะเร็ง a naˍ tehˆ ve naˉ, 3 hk'awꞈ ve teˇ pawˆ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 55 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Neˇ hui maˇ sawˉ meuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ ha pa le le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo hpfuhˇ baꞈ g'a keu chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le yehˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ ca yehˇ. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ ca yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo มะเร็ง a naˍ tehˆ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ tehˆ g'a ve law k'o hk'a dehꞈ tehˆ chehˇ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ a lo lo จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอปาย teˇ taw iˉ kaˆ lawˬ อำเภอปาย hpawˇ a lo chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le caꞈ poˍ tcuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la leh awˬ mvuhˇ awˬ แม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอปาย le iˉ kaˆ lawˬ ปาย k'oˆ ve mvuhˇ hpawˇ iˉ kaˆ ca hehˉ la ve aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ vuiˬ vuiˬ te leh, kaˇ laˇ naˆ kaˇ laˇ naˆ kaˇ laˇ hpfuhˇ ve le hk'a biˇ k'ai ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ mawˬ jaw le. Chi ma ma kaꞈ k'ai lawˬ le, chi ma ma kaꞈ k'ai lawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a biˇ yoˬ. Awˬ ha maˇ maˍ laˇ gaˇ le, awˬ ha maˍ laˇ tehꞈ tehꞈ k'o a ciˉ oˇ hk'e k'ai leh le. A lo, awˬ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ, awˬ ha g'aˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, awˬ hiˉ g'aˇ ceˇ geuˇ la ve le, iˉ kaˆ liꞈ geuˇ la ve naˉ, a lo lo hui jai ve le. Leuˉ leh kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ chaw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ kaꞈ le online hpawˇ video htawnˍ keu, awˬ ha htawnˍ keu te piˇ a k'o le a shu kaꞈ laˬ gaˇ ve naˉ, nyi ma tu a laˇ ve le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, Instagram hpawˇ, Line hpawˇ, WeChat hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ keu g'a ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le TikTok hpawˇ kaꞈ teˇ yanˇ mehˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh ca geuˇ la ve maˇ jaˇ. Peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ le sa taˇ hk'a caweh tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca geuˇ maˇ gaˬ k'oˆ leh, paˍ haˉ maˇ cawˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca geuˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ hk'e k'o ca geuˇ e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca geuˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ caꞈ poˍ maˇ tcuhˇ gaˇ ve law k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve lehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te veu laˇ leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ nuˇ awˬ le เวียงจันทน์ k'oˆ ve นครเวียงจันทน์ hpawˇ aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ veu laˇ leh le nuˇ kaˬ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ k'o chaw pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'aw lo la hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ mvuhˇmiˬ guiˇ gaˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'a pehˍ jaˇ le. Mvuhˇ hpe awˬ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ awˬ hawˉ kaꞈ k'ai gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ law law k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ mehˍ le shaˍ teꞈ te le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, a lo ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ pehˍ jaˇ leuˉ a k'oˆ ma a lo aˬ ma te shu mawˇ teˇ caˇ gaˇ naˍ maˇ suh. Hkui sheh laꞈ sheh daꞈ le a shu yawˇ hk'aw yawˇ ca caˇ cawˇ le shu aˬ hk'e taw taw hiˍ caˇ piˇ ve haꞈ k'aˉ jaˇ. Chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'o k'o le peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le กัญชา ti ve le กัญชา บริษัท กัญชา ti ve ti leh awˬ yiˍ yehˬ laˇ k'o awˬ hk'aw hawˇ keu piˇ ve hpu baꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sho-e ve hk'a cawˇ-e maˇ law mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le กัญชา ti ve k'oˆ leh le hpu kaꞈ keu a ve ceˇ k'oˆ ma le กัญชา cehˬ yawˇ geh vuiˬ ve naˉ, vuiˬ k'o le teˇ pawˆ nawˬ hui ti g'a laˇ k'o yawˇ hui hk'a peu-eˬ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ a k'oˆ ve naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o บริษัท kaꞈ ca maˇ g'a ceˇ. Ehˍ hk'ehˍ teˇ moˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le กัญชา awˬ moˍ กัญชา ti ve awˬ moˍ k'oˆ leh le shu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve taˍ nyuꞈ saˉ naˉ geh awˬ taˍ gaˬ la ve 30 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. K'awꞈ te heˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ loꞈ la laˇ ve naˉ sa taˇ tawˆ laˇ ve htaꞈ pa taw 100 g'aˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve hpu shu a ve naˉ, 100 laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e shu ve law ceˇ mehˍ le a lo lo lo. Caˬ dawˇ maˇ tawˆ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ a lo shu aˬ hk'e taw taw hiˍ caˇ piˇ ve haꞈ k'aˉ hkawehˇ maˇ suhˍ le. Chaw te tuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ eˍ keu a leh chi maˇ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ le biˬ chehˇ ve naˉ le chaw yaˇ chaw hpu chi maˇ maˇ g'a ve k'oˆ a k'o, mehˆ suhˍ kaꞈ chi k'oˍ k'oˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma naˍ paw nyi paˉ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ k'awꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ve naˉ le. Oˇ awˬ daꞈ ve awˬ lawn ca k'oˆ piˇ a k'o naˍ paw chi a maˇ kaˇ puiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ hpu awˬ lawn k'oˆ a k'o le chi hk'e oˇ hk'e ma ve k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, nyi ma tu naˍ paw kaꞈ kaˇ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma le. Heˍ maˇ heˍ teˇ k'oˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yaˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ a nyi le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a leh chi maˇ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shu ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh yuˬ kaꞈ yuˬ g'a ve law mehˍ le. Chaw shehˍ hpaˇ naˉ shu aꞈ hiˍ caˇ ve naˉ chi teˇ hkui yuˬ g'a yuˬ kaꞈ yuˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yuˬ g'a maˇ peuˬ heˆ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui shu k'ai peuˬ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ chaw g'a hk'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ le. Piˇ htaˇ k'oꞈ-e piˇ sha jaˇ. Shu hiˍ caˇ k'ai laˇ ve hpu teˇ hpaˍ g'a hk'awꞈ tuˬ ve chaw haˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ yanˇ le le kaꞈ le maˇ te heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Naˍ paw nyiˇ paˉ cawˬ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpaˍ laˇ taˍ ve, naˍ paw nyiˇ paˉ mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˇ paˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ le. Teˇ paˉ nyi teˇ paˉ na kaꞈ teˇ paˉ tehˬ a leh dawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve naˉ le. Nyiˇ paˉ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ social media hpawˇ kaꞈ ca hpehˇ tawˆ puiˉ jaˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ กดไลค์ กดแชร์ ve heuˆ gaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ ve heuˆ gaˇ ve le, laiˉ ceuˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ htiˇ maˇ cawˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ tawˆ la ve peh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo shu hpu hk'awˇ k'ai piˇ ve le. Oˬ, hpu hk'awˇ k'ai piˇ ve ธนาคาร awˬ kaꞈ hpu k'awꞈ hk'awˇ g'a heꞈ ve k'oˆ ma ca dawˇ a nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le a lo hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ technology hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o cheuˬ jaˇ ve chaw law mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui le DSI le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn g'aꞈ te laˇ paˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve mehˍ le. DSI k'oˆ ve le awˬ lawn uiˍ uiˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ chaꞈ nyi leh te laˇ ve naˉ. Hk'e k'o DSI awˬ moˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le loꞈ la leh g'a ga chehˇ awˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shu hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve maˇ jaˇ le. Hpu choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ oˇ a k'oˆ leh le, maˇ heˆ heˆ ve naˉ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ saˉ naˉ teˇ hpaˍ DSI awˬ moˍ leh le กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม hpawˇ ve kaꞈ le caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve chi kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hpu oˇ daꞈ leh shu hiˍ laˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ ธนาคาร le hpu chi teˇ hpaˍ a yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. maˇ g'a yuˬ tawˆ e tuˬ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ tiˍ aˉ hpehꞈ ve naˉ ธนาคาร htaꞈ a hkawnˍ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, shu link feu laˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui maˇ suhˍ leh g'a nyiˉ keu ve htaꞈ pa taw, neˇ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo แอปธนาคาร cawˬ ve le hpu shu nyiˉ yuˬ k'ai ve โทรศัพท์ chi kaꞈ teꞈ a maˇ heˆ sha maˇ heˆ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te awˬ leh meuˇ law k'o, neˇ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le แอปธนาคาร cawˬ ve oˇ ve hpu teˇ hpaˍ shu oˇ k'ai peuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ law k'o hk'a cawˇ-e haꞈ ve โทรศัพท์ te leh ธนาคาร awˬ g'aˇ hto piˇ heꞈ ve le. Oˇ hk'e te htaˇ gaˬ ve awˬ shu hpu nyiˉ yuˬ k'ai peuˬ le. ธนาคาร kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'awꞈ laˇ g'a htaˇ gaˬ k'o, te daꞈ g'a htaˇ gaˬ k'o naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ online hpawˇ hpu teˇ hpaˍ hiꞈ caˇ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร le yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ nyiˉ teꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hpu maˇ hpehˇ tawˆ tcuh hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร kanˉ te paˍ teˇ pawˆ tiˉ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh chi hk'e te piˇ k'ai chehˇ-aw ve yoˬ le. Chi kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ k'oˆ ve naˉ le shu aˬ ma feu laˇ kaꞈ taˇ ca loꞈ e nyi k'oˆ ve ไวรัส teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. ไวรัส chaw neˇ hui ve hk'awˇ mvuh hk'aw le a naˍ awˬ tawꞈ ma hk'e le ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o leh meuˇ law k'o neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo te luˬ ve hk'a shuˍ le mawˇ teˇ hpaˍ neˇ hui ve awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ haꞈ shaˉ ve faˇ ve te kaꞈ le shu nyiˉ tawˆ e k'ai peuˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ve sa taˇ k'awꞈ na shaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le a lo lo naˍ paw haw ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ. Naˍ paw haw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, meuˇ k'aw kaꞈ naˍ jaˇ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve le. Na ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ le, maˇ shiˍ k'o g'a na ve mehˍ le, maˇ shiˍ leh maˇ na k'o le g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ sho la ve naˉ. Daꞈ ve le na laˇ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve hk'e k'o Messenger hpawˇ htaˆ la ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ngaˬ maˇ g'a hk'awꞈ laˇ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ nyi heuˆ aˉ ve kaꞈ cawˬ ve le. Laiˉ nyi awˬ lawn feu piˇ leh maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ te keu laˇ le. Messenger hpawˇ chaw le nawˬ te laˬ maw laˇ k'o, suhˉ suhˉ k'awꞈ te laˬ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ chi mawˇ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, laꞈ naw juˆ leh suhˆ taˆ le nyi htaˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ maw jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ feu a leh le awˬ lawn bvuhꞈ keu piˇ a leh maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ, laiˉ nyi kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ law k'o, awˬ bon te leh laꞈ naw peuˬ teˇ hk'e k'awꞈ nyiˉ keu a laˇ le. Oˇ hk'e k'o awˬ na k'awꞈ taˆ la ve naˉ. Maˇ heˆ law k'o Messenger chaw le awˬ hawˉ hawˉ yaꞈ e k'o, suhˉ suhˉ laˬ laˇ k'o, awˬ piˍ chaw awˬ hawˉ mawˇ yaꞈ e ve, hk'e k'o hpfuhˆ maˇ mawˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve awˬ, po htawˇ tawˇ yaw keu piˇ ve tawˇ shaˍ piˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ve le yoˬ le. Maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a tcuhˉ na g'a laˇ sheˍ le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ nyi awˬ lawn sa taˇ feu piˇ awˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ law k'o, teˇ pawˆ laꞈ naw peuˬ k'awꞈ nyiˉ keu a le, maˇ heˆ kaꞈ nyi maˇ suhˍ nyiˉ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ aw naˉ le. Le awˬ hawˉ yaꞈ e ve k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon le a tcuhˉ g'a ga nawˬ a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na g'a daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cehˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve yoˬ hehˉ le. Law na tuˬ yoˬ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le บัตรคนจน k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ ve sa taˇ teˇ law yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ, haˆ maˇ ca gu ve law k'o lehˬ, maˇ g'a oˬ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ รัฐบาล awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ a laˇ k'o, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ chi aꞈ kehˉ g'a maˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi mawˬ peuˬ a k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, chi teˇ hkui g'a chehˇ a ve aꞈ kehˉ g'a maˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. A ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ taˆ oˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui piˇ laˇ ve awˬ 300 baꞈ le hk'a shuˍ ehˍ piˇ laˇ ve ceˇ teˇ g'aˇ le le peuˬ laˇ htaˇ hk'e le, nawˬ 200 baꞈ, chi teˇ g'aˇ 300 baꞈ oˇ hk'e maˇ te oˬ ceˇ le, mawˇ pa caˇ tuˬ piˇ laˇ ve 100 pa le le ve naˉ, hk'a shuˍ ehˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 100 pa ve aꞈ 300 baꞈ naˉ mawˇ pa caˇ g'a ve le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน hpaˍ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, k'uˉ lu k'awehꞈ le nawˉ ehˍ ve 3 maˍ taˆ la ve mehˍ. K'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ ehˍ ve 3 maˍ taˆ la ve, awˬ ha kaꞈ ciˉ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ leh g'a na k'ai piˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le nawˬ hui ยืนยันตัวตน hpaˍ oˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, shehˆ maˬ k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve taˆ la ve mehˍ. K'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve nyiˇ maˬ teˇ taˆ la heꞈ ve law k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ taˆ la heꞈ ve law k'o, ธนาคาร awˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e leh g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ maˇ taˆ la laˇ ve law k'o, nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yehˇ maˇ g'a sheˍ ve mehˍ le. G'a oˬ ve kaꞈ yehˇ maˇ g'a sheˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ e leh ca chehˇ nyi mehˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve Google hk'aw พิมพ์ piˇ a nyi le, liꞈ bvuhꞈ keu piˇ a. Liꞈ bvuhꞈ keu piˇ a k'o tawˆ la ve mehˍ le. Tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ keu piˇ a le. Oˇ hk'e te aˉ k'o paw ve awˬ nyi awˬ haˉ keu piˇ a k'o naˉ, taˆ la ve yoˬ le. Paw ve awˬ nyi awˬ haˉ keu piˇ a k'o taˆ la ve yoˬ. Taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui nyi nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'uˉ lo k'awehꞈ leh shehˆ maˬ nawˉ e maˇ hpehꞈ ceh ceh law k'o le, nawˬ hui k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ hpehꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ maˇ taˆ la k'o nawˬ hui yehˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh na cehˬ leh naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ kaꞈ nyi leh awˬ ha kaꞈ nyi leh le, teˇ geh na teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ha kaꞈ taˆ laˇ ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˇ lehˬ gaˬ la tuˬ ve awˬ ha pa April ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi le, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ yaꞈ cawˇ le naˍ, chi teˇ ha pa chaw, ha pa peuˬ e ve awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ peuˬ e ve law le, 31 nyi cawˬ ve mehˍ le chi teˇ ha pa. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le. Awˬ ha pa April ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ lawn teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ kaꞈ tawˆ la ve naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˇ taˍ yehˇ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa April ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ taˆ la oˬ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน yuˬ leh ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. 300 baꞈ hpfuhˇ peuˬ laˇ htaˇ law k'o baꞈ hk'aw ceuˬ k'o yawˇ mawˇ yawˇ baꞈ teˇ maˬ taˆ taˆ te tawˆ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve maˇ yehˇ oˬ le. Teˇ pawˆ teˇ neˇ hui cawˬ taˍ ve maˇ hkawˇ law k'o maˆ poˬ teˬ k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ hkawˇ kaꞈ hiˇ chehˇ ve mehˍ le, maˆ poˬ teˬ k'oˆ ve ceˇ le. บัตรประชาชน le ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o naˉ, baˆ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ oˇ ve yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le yehˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh รัฐบาล kaꞈ dawˇ law kuiˬ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le teˇ pawˆ teˇ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ mawˇ taˍ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ci aˉ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve nyiˇ maˬ ceh tiˉ taˆ la heꞈ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, naˍ mehˍ le. Nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh le ธนาคารกรุงไทย maˇ k'oˆ ออมสิน le, ธ.ก.ส. le chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo haˆ ca k'awꞈ caˉ daꞈ e mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le nawˬ hui ยืนยันตัวตน ve maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a sheˍ ve yoˬ le. ยืนยันตัวตน ve maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ pawˆ ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh g'a ca k'awꞈ caˉ daꞈ e ve yoˬ. G'a ca k'awꞈ caˉ daꞈ e ve yoˬ le. K'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve ยืนยันตัวตนสำเร็จ k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ taˆ la ve law k'o ธนาคาร g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le yawˇ hui caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร law k'o กรุงไทย ธ.ก.ส. ออมสิน chi shehˆ kaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh le ธนาคาร chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve mehˍ le. Haˆ g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o mehˆ hpfuhˇ baꞈ htawˍ htaˇ leh awˬ le ยืนยันตัวตน ca te htaˇ mehˆ hpfuhˇ peu daꞈ jaˇ ve naˉ. Teˇ hpaˍ law k'o oˇ htaˇ k'o chu leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ a tcuhˉ uiˍ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o cawˇ e ve htaꞈ pa taw mehˆ hpfuhˇ pa k'ai ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hu awˬ ha chaw piˍ pa jaˇ e ve htaꞈ pa taw naˉ le ยืนยันตัวตน ve สแกนหน้า ve maˇ hpanˍ ve kaꞈ maˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve le, k'uˉ lo k'awehꞈ nawˉ e ve shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ taˆ la heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve yoˬ le. ธนาคาร k'awꞈ k'oꞈ e leh g'a ca k'awꞈ caˉ daꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ peuˬ laˇ htaˇ k'uˉ lo k'awꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˉ e maˇ taˆ la ve teˇ moˍ, teˇ maˬ e ceh taˆ la ve awˬ kaꞈ leh teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ taˆ la ve teˇ moˍ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le chi teˇ moˍ law k'o ci aˉ ve maˇ heˆ kaꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ naˉ, chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ moˍ lehˬ บัตรประชาชน yuˬ leh yehˬ naˍ baꞈ yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca ยื่นอุทธรณ์ ve mehˍ. ยื่นอุทธรณ์ k'oˆ ve chaw, awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca te keu piˇ ve, ngaˬ baꞈ hk'aw co g'a cawˇ ve, ngaˬ haˍ ve g'awˇ ve, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ geh a ve, ngaˬ loꞈ e a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ baꞈ hk'aw co maˇ g'a ve chi teˇ moˍ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le, บัตรประชาชน yuˬ leh le ธนาคาร awˬ hk'aw lo haˆ k'oꞈ e, haˆ ca caˉ daꞈ e le, aˬ ma te maˇ hpanˍ ve le, maˇ hpanˍ ve chi aˬ ma htaꞈ pa taw ข้อมูล maˇ htoꞈ tawˇ ve laˇ, maˇ htoꞈ tawˇ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, teˇ pawˆ teˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร htaꞈ hk'a dehꞈ na daꞈ leh, yawˇ hui k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ gu k'e le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ a yiˉ uiˍ ve mehˍ le, baꞈ hk'aw co g'a cawˇ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ce aˉ ve teˇ moˍ law k'o haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ รัฐบาล ga laˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ce aˉ k'o le g'a hteꞈ cuˇ caˇ leh g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co chi le ยืนยันตัวตน ve chi kaꞈ awˬ lawn teˇ pfuhˆ ยืนยันตัวตน ve ไม่สำเร็จ ve maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ law k'o ponˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน hpehꞈ heꞈ ve yoˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co chi kaꞈ le yehˇ ve kaꞈ awˉ pfuhˆ hk'e teh ve law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ pfuhˆ teh ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pfuhˆ awˬ ha pa le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ngaˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ taˍ ve mehˍ le. Shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hkawꞈ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi le hk'e te leh, awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o suhˍ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn teˇ pfuhˆ awˬ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ maˇ g'aꞈ mi ve chaw le, ngaˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ g'a yehˇ ve chaw law k'o, peuˬ laˇ ve awˬ ha pa nawˬ maˇ g'a ve kaꞈ ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha pa ce aˉ ve law k'o le, teˇ ha pa k'awꞈ pawˇ a k'o, hkawꞈ ha baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve naˉ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ngaˇ ha pa ve htaꞈ le ยืนยันตัวตน ไม่สำเร็จ ve teˇ moˍ law k'o, hkawꞈ ha pa htaˇ teˇ pfuhˆ k'awꞈ g'a ve law k'o, peuˬ laˇ htaˇ shu g'a k'ai-oˬ ve nawˬ maˇ g'a heꞈ ve awˬ ha pa leh ngaˇ ha pa ve chi kaꞈ hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve ceˇ le. Shehˆ ha pa pawˇ daꞈ a nyi le, teˇ ha pa ve shehˆ ha k'o k'awˇ ha baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ law k'o, awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'o suhˍ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o, peuˬ laˇ htaˇ shu g'a k'ai leh nawˬ maˇ g'a heꞈ ve awˬ ha pa, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa, shehˆ ha pa ve hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ suhˍ ha pa htaˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ka naˉ paw a nyi le, teˇ ha pa ve shehˆ ha shehˆ ha hk'aˬ ma hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ ยืนยันตัวตน le awˬ lawn teˇ pfuhˆ maˇ g'aꞈ mi kaꞈ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ g'aꞈ mi tuˬ yoˬ. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ g'aꞈ mi shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ g'aꞈ mi awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ, awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh haˆ haˆ teˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ pfuhˆ lehˬ ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ awˬ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ha pa ve maˇ g'aꞈ mi law k'o kaꞈ hk'aˬ nyiˇ ha pa leuˉ aˉ k'o nyiˇ ha pa shu g'a k'ai ve nawˬ maˇ g'a heꞈ ve law k'o naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ teh laˇ k'awꞈ pawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ. K'awꞈ caˇ leh le บัตรคนจน 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. 2566 hk'awꞈ บัตรคนจน awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˇ laˇ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo le aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ nyi nyi shaˍ le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ teˇ geh mawˬ leh teˇ geh nyi k'ai piˇ. Ngaˬ ceh tiˉ mawˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hk'e k'o teˇ geh nyi k'ai le. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ ve hk'a shuˍ awˬ ha kaꞈ mawˬ k'ai piˇ le. Cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 2566 hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a tuˬ le le. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ yaꞈ mawˇ paˇ caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ g'a ve yoˬ le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า hpfuhˇ g'a ve ceˇ. Chaw teˇ yehˬ ve g'a ve ceˇ mehˍ le, teˇ yehˬ ve teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ ceˇ. Tawˇ pa te k'o nawˬ teˇ yehˬ บัตรคนจน g'a ve awˇ g'aˇ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ 315 baꞈ ve chi mehˍ, บัตรคนจน g'a-oˬ leh teˇ pawˆ tiˉ g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ. G'a ลงทะเบียน sheˍ ve yoˬ le บัตรคนจน le awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu teˇ hpaˍ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve baꞈ hk'oˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve, nawˬ hui yehˇ gaˇ ve law k'o le nawˬ hui awˬ meh g'a keu g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ na heˆ le. Ca ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti lehˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ lehˬ le สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ to loꞈ e leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve ca ลงทะเบียน la ve tehꞈ k'oˆ piˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le online hpawˇ website สำนักงาน le สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค teˇ kaˬ le le website awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law le awˬ hk'aˇ toˉ k'o le. Peuˬ taˉ leh le chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ aˬ miˍ hpfuhˇ naˉ, hk'e te leh na g'a tuˬ ve teˇ yanˇ k'awꞈ cawˬ heˆ law aˬ miˍ ไฟฟ้า baꞈ hk'oˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo ga laˇ ve chi le. Nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ hk'a dehꞈ na le teˇ hk'aˇ law k'o nawˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu ceˇ le. Nawˬ hui teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ a ve 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu ve yoˬ. Hk'e te leh le nawˬ hui hk'a dehꞈ na le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ nawˬ hui leh aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve law k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a-o ceˇ. Heˍ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o hk'aˬ ma yehˇ kaꞈ ga laˬ ve hk'aˇ suh yawˇ hui nuꞈ tawˆ aˉ la ve yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'e maˇ k'awꞈ te-o ceˇ. Nawˬ hui leh le baꞈ hk'oˆ ceuˬ g'a kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve law k'o naˉ, teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'a peu-eˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a k'awꞈ keu ve ceˇ. Chi ve lehˬ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ law k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˬ maˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve yehˬ teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve law k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ yehˇ k'o nyiˇ baꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a keu ve ceˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ le. Chi kaꞈ na g'a-o hehˉ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ maˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, Grab hpfuhˇ le awˬ chawˇ awˬ te caˇ tuˬ ve Grab hpfuhˇ, teˇ ha pa ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 80 baꞈ g'a ve ceˇ. Chi ve k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon law k'o hk'a caweh haꞈ ve law le aˬ ma te le k'oˆ k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ Grab hawˇ a kuiˬ awˬ ti meh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการประชารัฐ awˬ hk'aw lo saiˍ chi teˇ hpaˍ maˇ pawˆ a ve law yawˇ hui maˇ g'a yehˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ hehˉ le. Maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a yehˇ k'oˆ ma awˬ ma te le k'oˆ k'o, Grab hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ chaw โครงการรัฐบาล ve chi aꞈ maˇ loꞈ e a ve htaꞈ pa taw, neˇ hui yehˇ maˇ g'a ve le chi k'o yehˇ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 80 baꞈ ceˇ chaw teˇ g'aˇ ve aꞈ mehˍ le teˇ yehˬ ve aꞈ maˇ heˆ naˉ. Hk'e k'o te heˍ leh le k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o iˉ kaˆ naˉ ประปา hpfuhˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a le awˬ lawn k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, iˉ kaˆ naˉ ประปา hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw ve yehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve naˉ le maˇ g'a ve le chi kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. Ha tehˬ kaꞈ waiˆ jaˇ-oˬ mehˍ le. Eˬ le oˇ kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ le chi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh aˬ miˍ lawˬ hpfuhˇ, รถไฟฟ้า hpfuhˇ leh le loꞈ meh hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 750 baꞈ g'a ve ceˇ baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve naˉ. Le chi kaꞈ maˇ oˬ ve neˇ hui Laˇ hu yaˇ law k'o tcuhˉ caꞈ maˇ yehˇ yaꞈ hk'aˇ kuˉ htiꞈ hpawnˬ ve chaw law k'o g'a jaˇ le aˬ ma te le k'oˆ k'o รถไฟฟ้า tcuhˉ tuˬ ve, รถไฟฟ้า neˇ hui ceˇ maˬ maˇ cawˬ kuˉ htiꞈ awˬ ceh tiˉ cawˬ ve hk'e k'o maˇ g'a tcuhˉ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ lawˬ tuˉ k'o ceˇ maˬ cawˬ ceˇ hehˉ aˬ miˍ lawˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ ceh cawˬ ve le aˬ miˍ lawˬ hk'e k'o, aˬ miˍ lawˬ tcuhˉ ve kaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 750 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh loꞈ meh law k'o บขส k'oˆ ve le, รัฐบาล geh awˬ pawˆ a ve บริษัท รถเมล์ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve naˉ le chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ha pa ve teˇ g'aˇ ve 750 baꞈ hpfuhˇ hk'e yehˇ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ law k'o tcuhˉ caꞈ maˇ te toˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'e hk'e k'o tcuhˉ caꞈ maˇ g'a yehˇ le chi. Yaꞈ hk'aˇ kuˉ htiꞈ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o awˬ bon g'a jaˇ. รถไฟฟ้า tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 750 baꞈ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ maˇ poˬ. Kuˉ htiꞈ awˬ chaw shu mawˬ htawꞈ kaˇ tcuhˉ caꞈ maˇ g'aꞈ gaˇ law kaˇ hk'aˇ jaˇ le hk'e k'o รถไฟฟ้า tcuhˉ tuˬ ve a lo chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Pyoˬ kaꞈ pyoˬ jaˇ g'a huˉ a ve mehˍ chi hk'e te waˇ leh, beuꞈ le yuˬ a laˇ k'o chaw paˉ beuꞈ daꞈ oˇ paˉ beuꞈ daꞈ le miˬ hiˆ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ ca tcuhˉ tuˬ a le yaꞈ hk'aˇ gehˬ jaˇ. Mui a ve hk'e hk'aw kaꞈ maˇ lehˬ taˇ gaˬ-oˬ k'oˆ a laˇ ve le a lo gehˬ jaˇ mehˍ. Fawˇ fawˇ te k'o deh heˍ ve yehˬ miˉ hpaw yehˬ miˉ hu a lo nyi sha jaˇ รถไฟฟ้า le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw law k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maˬ awˬ kaꞈ รถไฟฟ้า cawˬ la tuˬ yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o รถไฟฟ้า chaw k'ai k'ai laˬ laˬ ve sha jaˇ naˍ manˇ kaꞈ hk'e ma ma maˇ peuˬ ve naˉ ngaˬ hui naˍ manˇ hpfuhˇ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ k'o mawˬ htawꞈ kaˇ kaˇ hk'aˇ k'o naˍ manˇ peuˬ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ tuˬ maˇ dawˇ tawˆ leh mawˬ htawꞈ g'aꞈ toˇ chehˇ ve le naˍ manˇ kuiˬ tuˬ maˇ cawˬ e ve le. Naˍ manˇ e naˍ manˇ hk'aˇ a lo lo yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ a ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ ve mehˍ. Kanˉ te kaꞈ le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ le mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hpaˇ hk'a dehꞈ behꞈ le หน้ากากอนามัย oˇ ค่าฝุ่น PM 2.5 faˍ g'a ve หน้ากากอนามัย a ciˉ htu ve teˇ yanˇ g'a keu ve mehˍ. Mehˆ g'uiˉ kaꞈ mehˆ kehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le hk'e k'o mawꞈ k'aw nawˉ hk'a dehꞈ hk'awˆ leh awˬ mehˆ g'uiˉ hk'a dehꞈ hoˆ a le. Ngaˬ hk'e te ve le ngaˬ lehˬ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'o uˉ tcuhˍ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ hk'a peu-eˬ hoˆ ve chaw k'awꞈ peꞈ a le mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ la tcuh. Mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ hpaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ beh a ve hk'e k'o aˉ poꞈ laꞈ teˇ zuhˬ ve vuiˬ a ve le hk'e k'o mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve naˉ. Hk'e k'o neˇ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ maˇ g'a g'awˬ keu le. Yoˬ ve kaꞈ che aˉ ve naˉ le, che aˉ heꞈ ve le oˇ mawꞈ k'aw hpaˇ beh tuˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ piˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'a ga che baˬ laˇ ve. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a te nyi ve yoˬ le. Mehˆ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma beh hoˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o a yehˇ yehˇ g'aꞈ le, a yehˇ g'aꞈ kaꞈ gaˬ e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ k'o maˇ gaˬ e la ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi awˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve a ma maˇ g'a ve le k'oˆ k'o ngaˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve law le. Vuiˬ caˇ tuˬ mawˇ pa caˇ ve 300 baꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ 315 baꞈ, aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ 80 baꞈ le, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa hpfuhˇ 100 baꞈ le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ le aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˬ ve รถไฟฟ้า le chi teˇ hpaˍ tcuhˇ tuˬ ve 100 paˍ ve 750 baꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve saˍ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ la ve loꞈ la ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ la ve ใช้บัตรอะไรคะ ceˇ, บัตรประชาชน ceˇ yehˇ ve mehˍ. Aˬ, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ taˆ la maˇ jaˇ law neˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. 733 g'aˇ law mehˍ le YouTube hpawˇ taˆ la ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ le, yawˇ kaꞈ haˆ cap ceuˬ leh maˍ laˇ ve 752 g'aˇ law le yawˇ cap a laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ. Le YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ jaˇ law taˆ la ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment laˇ ve na nyi shaˍ le. Aˬ ma baꞈ yehˇ ve le ceˇ, บัตรประชาชน yehˇ ve mehˍ, baꞈ hk'aw co awˬ suhˉ hpawˇ le. Hk'e te leh ธนาคารกรุงไทย g'a k'ai ve laˇ yoˬ mehˍ, กรุงไทย ธ.ก.ส. le ออมสิน chi shehˆ kaꞈ awˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Na laˇ ve hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. I am watching a little Billy Long ceˇ, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le uˉ caˍ bon k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve ceˇ le. Daꞈ jaˇ, awˬ bon gaˬ ve yoˬ nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ. Ngaˬ geh k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Emirates le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇ miˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ka nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, hiˍ caˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a shu a paˆ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ kaꞈ hiˍ caˇ laˇ jaw ve yoˬ mehˍ. Hpu baꞈ awˇ hiˉ baꞈ hiˍ caˇ k'ai laˇ ve ceˇ. Nyi le shaˍ tiꞈ te mehˍ le ceˇ. Hai hpaw aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, Laˇ hu yaˇ-oˬ ceˇ. Yoˬ leh a tcuhˇ hkeh la leh awˬ meh haw sawˉ hpaw naˍ baꞈ te k'ai ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ nyi mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve naˉ le ceˇ. Heh, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ maˇ k'ai ve laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ k'ai mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a maˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ law na ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ maˇ laˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ, kaˆ jaˇ laˇ-oˬ. Aoˬ, hk'aˬ hpawˇ le kaˆ ve ngaˬ geh haw ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Ehˉ hpawˇ a ve mehˍ le mvuhˇ haw ehˉ ha pa peuˬ k'o aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ taˆ la naˍ maˇ suhˍ le. Hk'aˬ maˇ g'aˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ ngaˬ aˉ hk'aw te a ve chi le yiˬ miˇ ehˉ maˇ hpawˇ a ve htaꞈ pa taw, haw jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o haw jaˇ laˇ k'o ehˉ g'a hpawˇ ve ha pa peuˬ laˇ k'o lehˬ hk'aˬ nyiˇ baꞈ k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ naˍ liꞈ hpaˆ ceh teˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le peuˬ kaꞈ g'a peuˬ tcuh ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ deˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ meh caˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Oˇ meh caˇ hpawˇ maˇ laˬ laˇ. Ceˇ haiˇ hk'aˬ teˇ taw laˬ ve le mvuhˇ yeˬ. Awˬ te kaꞈ a ciˉ k'oˆ hpfuhˇ leh a pa caˬ lo San Francisco hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. A loˬ chi teˇ ceuˬ yaˇ miˇ kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw a pa caˬ lo a kaꞈ naˍ uˉ maˇ g'a te daꞈ le chi teˇ ceuˬ le awˬ bon a pa caˬ lo dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 meh tehˉ ceˇ le, teˇ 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 meh tehˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ meh caˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ laˇ-oˬ mehˍ ceˇ yoˬ le. Ngaˬ daꞈ ve laˇ maˇ heˆ leh laiˇ daꞈ ve laˇ. Ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ te laˇ ve mehˍ. Le shaˍ tiꞈ te mehˍ le, shu heˍ caˇ k'ai laˇ ve ceˇ, hpu kaꞈ awˇ ngaˇ hinˉ g'a shu jaw ve ceˇ. Naˍ hk'awˇ kaꞈ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ nyuˍ puiˉ-oˬ ceˇ, awˬ kaꞈ maˇ caˇ mehˍ-oˬ ceˇ, aˬ ma te laˇ le, Covid hpehꞈ laˇ laˇ. Covid hpehꞈ k'o kaꞈ haꞈ shaˉ ve hpehꞈ ve mehˍ le, chi teˇ hkui hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Mvuhˇ shaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, awˬ bon daꞈ jaˇ. Tawˇ g'a yaw maˍ laˇ jaˇ leh, huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ hehˉ neˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ jaˇ leh, na leh na maˇ bvuhˆ tehꞈ yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. ไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ k'o ธนาคารกรุงไทย awˬ g'a k'ai ve laˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, บัตรคนจน yehˇ tuˬ ve aˬ lawˬ ve ceˇ mehˍ, ร้านค้าประชารัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ ve gu hehˇ-oˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve a ciˉ k'oˆ piˇ-a laˇ mehˍ. Yawˇ keu-a laˇ le, yawˇ keu-a laˇ, awˬ bon te leh Messenger hpawˇ yawˇ keu-a laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh le Messenger hpawˇ yawˇ keu-a laˇ le. Chi teˇ hkui na laˇ ve hk'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ, hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Vivo kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le, aˉ miˇ fuꞈ kaꞈ naˉ, นพดล k'oˆ leh ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว แต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลยครับ ceˇ le, ca caˇ mehˍ le, พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o hpu loꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hui hki liˇ maiˬ hpawˇ k'o gawˬ-e chehˇ sha jaˇ ceˇ yoˬ leh, นาคาบรรพต k'oˆ leh สบายดีไหมคะ ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ ve, bon pa loˉ awˬ k'ai leh mvuhˇ hk'aw nyuˬ jaˇ leh, naˍ hk'awˇ kaꞈ jeꞈ mui teˇ teˇ k'ai laˇ ve le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a te laˇ ve. A loˍ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ k'oˆ ma mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ, nyi teˇ haˉ k'o nyiˇ naˍ riˍ shehˆ naˍ riˍ htaˇ g'a zuhꞈ e ve le. A loˍ chi teˇ tcuhˉ awˬ shehˍ ma kaꞈ a tcuhˉ yaw a ve hk'e k'ai le. Awˬ fuiˉ k'oꞈ-e k'awꞈ naˍ laˇ ve te k'o le, a loˍ cawˇ piˇ dawˇ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve chi pa htoˇ awˬ fuiˉ k'oꞈ g'awˬ naˍ laˇ ve le maˇ hpehꞈ law mehˍ. Yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ law mehˍ le, a ma kaꞈ le, a shaꞈ kaꞈ awˬ chi awˬ paˇ awˬ chehˇ awˬ ve mehˍ le, awˬ chi awˬ paˇ awˬ chehˇ awˬ ve yoˬ. A meh a htaˇ, bon pehˇ teˇ kaw mawˬ leh awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ law ceˇ yoˬ leh a. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, chiˇ mvuh la puiˉ jaˇ. Maˇ daꞈ-oˬ le, mawˇ la-oˬ, yaˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Mawˇ maˇ mawˇ ve maˇ heˆ-oˬ le, yaˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ-oˬ. Yaˇ tehꞈ ภูมิสิทธิ์ na cehˬ naˇ hkaˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, มินิวัน นัทพล จ่าแฮฮารา kaꞈ le, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ mehˍ, kaˇ kaꞈ kaˇ daꞈ, mawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Facebook hpawˇ k'o teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ไม่ใช่ค่ะ ดีเจ โควิด hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Naˍ hk'awˇ piꞈ maˇ nyuˬ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ jeꞈ mui nyuˬ jaˇ leh hehˉ le, jeꞈ mui nyuˬ jaˇ k'o hk'e k'ai ve mehˍ. Naˍ hk'awˇ maˇ paˍ ve le, oˇ hk'e k'o piꞈ maˇ nyuˬ ve naˉ le, jeꞈ mui peh jaˇ leh yoˬ le, chi teˇ tcuhˉ le, jeꞈ mui peh jaˇ le, jeꞈ mui peh jaˇ. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ leh aˬ hkaˍ yaˇ a ciˉ k'oˆ a laˇ k'oˆ feu la lawˬ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a peuˬ leh aˉ ve teˇ suhˉ saꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ haˉ awˬ k'ai leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ tawˇ shaˍ feu laˇ ve, saꞈ ma naˍ hkaˇ bon a ciˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ ve ceˇ. Tawˇ yaw htaˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ leh aˬ hkaˍ yaˇ a ciˉ g'a gaˬ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ Laˇ hu hkawˇ yaw puiˉ jaˇ mehˍ. A loˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ le, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ hk'aw nyuˬ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'ai ve yoˬ. Aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˇ haw a shaˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ poꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon Laˇ hu aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve le, Laˇ hu aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve, poˬ htawˇ haˍ htawˇ suhˉ kehˉ kaꞈ tawˆ la-o law. Le, chi awˬ kawˬ laꞈ nawꞈ ve k'o naˉ le, a loˬ hkui g'awˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-o law, maˇ hpehꞈ taˇ-oˬ. K'awˇ chi kaꞈ hk'awꞈ nawˉ htawˇ jaˇ leh le, le chi chi hk'e te a ve yoˬ le. Awˬ hawˉ k'o awˬ kiˇ maˇ te a ve mehˍ, awˬ na awˬ ceh awˬ kiˇ te a ve mehˍ. Aˉ hk'awꞈ ceh k'o haw jaˇ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ shawˉ le, saˍ lonˉ na taˍ paˇ aˉ poꞈ ca g'uiˇ yuˬ k'oˍ piˇ leh oˇ ve saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi le, a shu lehˉ dawˇ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, a shu lehˉ dawˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a chaˇ te leh g'uiˇ k'ai leh le, g'uiˇ yawˬ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, bon paiˇ lonˉ hui maˍ deuˬ hpawˇ pawehˇ te maˍ laˇ ve cheuˬ jaˇ laˇ-oˬ, oˇ yoˬ le a. Ha lehˬ ha k'a te k'o ha lehˬ ha k'a g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Aˉ poꞈ chi le 350 baꞈ mehˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve cawˬ ve le. Chi ngaˬ veuꞈ ve yaˇ miˇ ma ve teˇ yanˇ mehˍ. Chi awˬ สีน้ำเงิน le ngaˬ size M beuꞈ ve le. Mvuh ve hpawˇ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o 150 mvuh ve le. Nyi cuˇ g'uiˬ hk'a maˇ dawˬ leh awˬ shehˍ ma maˇ mvuh. Ngaˬ yaˇ k'o 160 hpaˆ le. Ngaˬ yaˇ laꞈ k'aˉ ceh gaˬ ve mehˍ le. Yaˇ k'o k'awꞈ mvuh jaˇ. Chi beuꞈ yaˇ mvuh jaˇ mehˍ nyi cuˇ g'uiˬ g'a dawˬ leh le. Hk'e k'o, awˬ to น้ำหนัก awˬ kiˉ lo hk'aˬ ma le k'oˆ maˇ chi nawˇ-oˬ. Yaꞈ suhˉ htaˇ bon pawehˇ maˇ te heꞈ htaˇ k'e htaˇ law k'o 56 kiˉ lo le. Yaꞈ hk'aˇ bon pawehˇ te k'awꞈ la leh a tcuhˉ cawˇ ve hk'e le k'ai le. Zuhꞈ maˇ daꞈ leh hehˉ le. Le, hk'e k'o aˉ poꞈ chi awˬ 350 baꞈ yoˬ le. Teˇ yaꞈ k'awꞈ peˍ cheˇ ve, yaꞈ puiˉ mawˇ maˇ yuˬ tawˆ la ve law k'awꞈ peˍ cheˇ ve law k'o 250 baꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, haˉ g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ awˬ lawn k'o aˉ poꞈ chi kaꞈ hk'aˬ ma maˇ cawˬ mehˍ. Saˍ laꞈ biˇ yaˇ miˇ 1000 hk'oˆ ceh te tawˆ k'oˆ laˇ ve le, 1000 hk'oˆ hk'e ceh le. Hk'e k'o peu eˬ k'o peu eˬ ve yoˬ le. Hui kaꞈ hui jaˇ law. A loˬ, mawˇ hawˇ ve hui ve hk'a dehꞈ yoˬ le. Teˇ yehˬ teˇ k'oˍ g'a ga daꞈ ve le ngaˬ hui kaꞈ. Le awˬ bon jaˇ mehˍ. Le aˉ poꞈ cawˬ heꞈ mehˍ le, สีน้ำเงิน le hpfuhˇ ve toˉ k'o size hawˉ hk'aˆ paˍ ve tcuhˉ cawˬ heꞈ yaˇ miˇ ma ve chi oˇ teˇ haˉ, oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui ciˇ caˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ k'ai peuˬ laˇ ve k'oˆ ma 20 hk'oˆ hk'e yuˬ k'ai laˇ ve le yawˇ le, yawˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ yaˇ hpehꞈ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ tiˉ na gaˇ ve k'oˆ ma ceˇ. A haˉ, awˬ bon jaˇ le. Aˉ ceuˬ bawˇ yaꞈ, guiˇ laˇ hui maˇ deˇ. A yehˬ nyiˇ-oˬ, hawˬ jaˬ jaˬ yaw hkuiˉ mehˉ laˬ. Hui laˇ hui maˇ deˇ le. A loˬ, hk'aˬ hkawˇ kaꞈ oˇ htaˇ k'o yaw puiˉ a ve yaˇ ehˉ htaˇ k'o teˇ hkui maˇ nawˇ le maˇ yaw mawˬ e leh. Hk'aˬ yaˇ kaꞈ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chaw ceuˬ ve htaꞈ pa taw le, Htaiˇ hkawˇ teˇ yaw daꞈ ve le, Htaiˇ hkawˇ teˇ yaw daꞈ ve le. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ sha buiˇ keh kaꞈ maˇ k'ai puiˉ law le chi le veuꞈ sha le. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, feu laˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ vuiˬ k'o feu feuˇ maˇ g'awˆ ve mehˍ le. Nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ vuiˬ laˇ k'o naˉ, โทรศัพท์ kaꞈ haꞈ piˇ a shaˍ le, haꞈ leh tawˇ kaꞈ yaw k'ai. Hello. Hoˆ. Oˬ, awˬ bon jaˇ. Yoˬ laˇ. A lo. Oˬ, a piˇ naˍ zaˍ ve kaꞈ laˇ oˬ. Ha lehˬ chehˇ ve, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ aˬ. Bon jaˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ g'a k'oˆ laˇ leh. OK, OK. Haˆ haˆ na e piˇ mehˍ, naˬ chehˇ a ve. Haˆ haˆ na e piˇ. Awˬ bon jaˇ. Bye bye, bye bye. A lo, 350 baꞈ le, teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ le, nyiˇ hk'oˆ shaˍ k'o ส่งฟรี hk'aˇ ส่ง maˇ g'awˆ ve, teˇ hk'oˆ teˇ k'o haꞈ k'aˉ laˇ le ส่ง hpfuhˇ kaꞈ hk'a ve awˬ mehꞈ kaꞈ hk'aˬ ma maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ hk'oˆ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ aˉ poꞈ hawˆ ve chaw 2024 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve aˉ poꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga vuiˬ laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ Messenger hpawˇ htaˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, htaˆ laˬ hpehꞈ ve. 350 baꞈ le chi aˉ suhˉ htaˇ hk'e le hpa liˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ leh le hpa, hpa ciˉ hk'aˆ leh le hpa daꞈ k'o a ciˉ hk'aˆ law aˉ poꞈ chi kaꞈ hpa shaˍ daꞈ k'o shaˍ hk'aˆ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'o g'a ga vuiˬ k'ai laˇ oˬ. Le yaꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ heˆ mehˍ, k'awꞈ piˍ cheˇ ve kaꞈ veuꞈ sha le oˇ ve teˇ maˬ mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ chi teˇ yanˇ veuꞈ a shaˍ le laiˉ hk'oˆ maˇ veuꞈ pehˍ gaˇ leh le ngaˬ kaꞈ le a mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ teˇ shiˉ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ le k'awꞈ piˍ cheˇ ve. Le awˬ bon jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ yaˇ maˇ k'oˆ, Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ loꞈ la leh g'a ga vuiˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ yaˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ bon jaˇ le hk'aˬ yaˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve le. Oˬ le ngaˬ hui a laˬ hk'aˬ yaˇ mehˍ, haꞈ lu diˬ jaˇ le. Hk'aˬ yaˇ kaꞈ aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve mehˍ. Le ha lehˬ jaˇ le hk'aˬ yaˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw diˇ diˇ yoˬ le hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. A lo teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ naꞈ uˉ te mehˍ ve, huiˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ naꞈ uˉ te k'ai k'o le, a mvuhˇ teˇ hkui k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ huiˬ suh ve le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ.